hkrung ai mungga hte e, anhte hkrung nga ai sara mi mung kaw na, woi myit mang gun jaw nga ai. Shawng nnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni gaw tsang shi awng chyu shakawn nhtoi wa re gaw e, yawng hkra masa kabu lawm ai hku rai sai. Masha hpe yu ai shaloi gaw, nawku jawng sa ai kaw san yawng du nga, mu ni du hkra du lawm nga ai, grai kabu ai hku rai sai. Dai ni sara sarama ni mung tsawmra hkum ai, nkau mi buga de sa na gun laban shagu ngai wa du shagu langai ai n mu ai, rai tim dai ni gaw sara sarama ni grai hkum ai hpe mu ai hku rai nga, ya labai lahkra sara ni dung nga, ngai hpa baw myit dum a ta ngu myit chyanna, le zi lun gaw, Zumhpawng ni jau galaw ai, Hong Kong kaw sa galaw ai, 10 ning hpring chyeju shakawn hpawng ngai hpe woi sa, ngai sa shang dung lawm ai, dai gaw Catholic hpung masha langai mi hpa baw tsun a ta nga yang, jau ni mama ni hte rau tingnyang ntsa dung yang sumsing mungdan du mat wa zawn nga pyaw ai da. Hpa na ta nga yang, jau ni mama ningsan seng ai da law. Dai majaw grai pyaw ai Yesu hte hkrum ai zawn nga da. Dai ni ngai nanhte sara sarama ni hte hkum hkum ra hkrum tsup lu ai majaw, ngai grai kabu ai, mana de sarama ngai hpe dai ni dahpawt mungga naw la yau yaw nga. Dai majaw mungga hkyen ai lam hta, anhte sara ni mung, sharai ra la, sharai ra lam ni, ana atsawm madat la ra lam ni nga ra ai lam ni mu malu ai hku re ai. Lana de ni, Catholic hpung masha ni, hpungtau langai hpe, hpungtau wa e, hpa de Maria sumsing mungdan de lung mat wa mungga naw sa htawn ya rit yaw nga, e, mai goi, mai goi nga. Shana de shi mungga lit la sai, hpawt ni mungga htawn ra majaw, shi lit la hkam la sai majaw, Mahte laika asak asung hti ai da, Mari sumsing mungdan lu mat wa chyum laika mu, Marku bai hti, Marku kaw mu, n mu, Yawhan kaw bai hti yang, Yawhan kaw n mu, Luka hti yang, Luka kaw n mu da, kabu gara shiga laika mali mahkra hti kau ai, mungga hpa baw sa htawn na re n chye ai majaw, e, Yesu a kanu hte re gaw, lung wa yang ma, lung wa na sai ngu na htawn ai da. Dai majaw anhte sara ni mung, mungga masha wa tsun yang, ga baw atsawm matsing la, na atsawm di madat la nna, htawn ra lam ni mung nga ai hku re. Ngai gaw, sut ring seng tu tsang shi awng wa nga majaw grai kabu ai, ngai ni ba hpe hpung sat ai. Ngai mari de jau dik, hai tu gara hku da, nga jang, hai tu tsang shi awng sai, ara rai sai ni ba, bainam sat, usu sat, hkawt pyak ni sat na chyeju shakawn ra ngu yang, nang bainam htaw wa nga, ra ga hku n htaw wa majaw, n mai htaw wa hku rai sai rai tim, e na zawn anhte hkrum hkrum ra ra re na, du sa wa majaw, ngai grai kabu ai, dahpawt na ahkying aten hta Karai Kasang kaw na anhte mungga ni jawm hkam la na re. Ya, shaman chyeju ngu ai gaw, ya, kanu kawa, ningji ningwoi ni kaw na hkan hkrat wa ai re. Mahkra gaw dai Karai Kasang kaw na hkrai re. Dai majaw, shaman chyeju hkam la ai asak hkrun lam byin tai na matu, Karai Kasang kaw na shaman chyeju ra ai. Ya, tingnyang up galaw ai sara wa hti mat wa chyum daw, ngai grai na ra nga shi, a manu nga ai a hti dat nga nu, dai chyum daw gaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 136 daw kaji 5 hta, hpaji hte sumsing lamu hpe hpan da ai wa hpe kungdawn mu, shi a chyeju htani htana agrin nga ai, nga na tsun nga ai. Ya hpaji ningli sara Shawlumon gaw, gara hku tsun tawn da ta nga shaloi, Hpaji ningli laika daw kaba 7, daw kaji 11 hta ning nga, hpaji byeng ya gaw sali wunli zawn kaja nga nna da, jan mu lu ai ni a matu hpu htum nga ai da yaw. Jan mu lu ai ni yawng mayawng hta hpu dik ai re da, jan mu lu ai ni yawng a man hta myi man lu de gaw hpaji re ngu hpe tsun nga ai. Jan mu lu ai ni a matu hpu dik ai. Rai nga, hpaji gaw gade ahkyak ai dai ni anhte tsang shi awng wa, Karai Kasang a chyeju re. Hpa chyeju n lam yang tsang shi hkra hku mu n wang ai ya. Ya Jinghpaw mungkan kaw sut du langai mi nga ai. Gumhpraw lu ngu lu dik ai shi a kasha hpe Yangon kaw nna, manu mana akawng sawng bawda i, hkrak dik ai bawda shi kaw ai tsang shi lung na matu sa tawn da ai. Kau shata mi ngu manu mana sen 10 kahtap ngu sen 7, 80 ma ai bawda kaw re, lingying mi hpyi n wang ai. Ma dai hpyi ne ta law, tincha English yawng ram ai tsang shi n wang, lahkawng ning hpye n wang, masum ning hpye n wang, mali ning hpye n wang, nye myit pri pru, kanu kawa ni she jang hkram mat ai yu. Chyeju n hkan jang ya, kasha ni tsang shi gade hpye tim n wang. Anhte bawk lu mai gaw, laika grai anya ai, tsang shi sa hpye. Dan e hpawt de na ahkying aten hta awng sin du sa na re nga shiga na shi chye ai, dai majaw, ngai me tsang shi dang awng ai baw n re, ngai hpye ta ngai ha chye ai, ga hkup n gawng ai ngu nna hpakan de hpung sat ai da, ngai hpawt de hpakan lung wa na shat wa shadu jaw na gumhpraw wa tam na, mahkra hpung sat rai ni mahkra hkyen modo gaw, modo la ni hpe hpung sat kaw na, rawt na hku da jahpawt na hpe, hai, nang tsang shi awng sai nga na, mau da shi, mau she mau, mau she mau, ngai hkrat na re ngu myit da me, hpa re tsang shi awng wa kun nga na, grai mau ai da, awng sin rawt hpyi dat yung yaw, Chau bata amat 40, 40, 40 hte awng mau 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 hte ge yaw. Chau bata gaw amat 40 hte awng wa ngu gai, n mau ra ni? Nkau mi gung htu le bata pru ai ni yaw, Myanmar sa gaw tamat hte hkrat mat, 39 hte hkrat mat wa. Yu, sumpum sumpam re gaw, nkau mi gung htu nga bata pru ai ni, shara mi English zawn re hkan tamat hta yaw hkrat mat wa ni nga. Dai majaw yaw, tsang shi ngu gaw, shaman chyeju hkan ra ai, shaman chyeju n hkan yang kaman sha re, dai majaw dai ni, anhte tsang shi ngu gaw, shaman chyeju hkan yang she awng lu ai re, dai majaw dai ni nang kaw dung nga kanu kawa ni ngu yaw. Dai ni nye kasha tsang shi n gawng sai nga jang, bai myit yu na lam nga. Anhte ta shaman chyeju i hkan ai kun law, n hkan jang hkan ai lam, bai tam la mu. Kanu kawa ni hpe n hkungga kau yang, kanu kawa ni hpe hkungga mu. Shaman chyeju ngu gaw kaji kawoi ni kaw na hkan hkat wa re. Dai majaw anhte gaw grai sadi ra ai. Ngai ya ndai nta ni, shama jatap ni, anhte wa tsaba ni, moi gaw hku grai yak ai gaw, manu mana matsan ai, manu mana myi he sit hkra matsan ai ni rai nga. Hkana wa galaw, laru du nna, mahkra lam sha mat wa, mamdan ten du wa, sama ning rip hpai na bai wa, hpa lu matsan ai, ni ba le nga, ning wa e, mayu ga yu wa ga, mayu dingla naw nga yang, shaman ga wa la ga nga, woi yu mat wa, le gaw dung, shaman ga wa hpyi la ma ai, kai kai, nan nu wa ni dum yu mu nga, ahka tu la nna, langai hpang langai jaw lu shaman ga lawm, ma tu lu ai nai, i lu lawm. Ya yu, shaman ga lawm, o tsang shi awng sai. Dai kaw na ndai kun dinghku prawn wa re gaw, ya ning nta ndai madang du mat wa, yu, dan e pyaw ai. Dai ru nyam ai lu, nanhte ni lu, kanu kawa hpe atsawm hkungga mu lu, nanhte tsang shi awng mayu, kashu kasha ni kawng za mayu yang gaw, shaman chyeju grai hkan ra ai lu. Ngai gaw, ndai nta gaw amying shamying ai ngai lahpawt mi yu ga. Ma Tu a mying grai pyaw nga ai, Ma Pa na a mying grai pyaw nga ai, Ma Gun a mying grai pyaw nga ai, kahpu magam a mying hkun u nga yang, masu bu rai nga ai, Naw San nga, ndai gaw Zaban Hkun a mying rai nga ai, Zaban Hkun ngai a mying n dep ai. Rai timung, hpa mi rai Karai Kasang a magam gun wa majaw, grai kabu lawm sai la, n rai. Ya, Seng Awng Pan da, grai pyaw ai e, kadai shamying kun n chye. Oh, yu, grai pyaw nga, Sut Reng Seng Tu da, grai pyaw nga, Myu Jat Gun da. Ndai ni gaw Zaban Hkun langai, prat dep madang amying rai nga ngu hpe ngai hkam la ai, ya di moi gaw, hpai kaw hpai la ngan rai ni, maran kaw maran lu nga, dai ni gaw amying le lung yaw, nkau amying nga lung, ya ngai, hpung masha ni akyu hpyi shangun ai. Mying mali re ngai pyi he malap kau ni e, taw na mying gaw, mying lahkawng shaw tang pyi mai nan nga ai re nga le ngu. Hpa baw ngai ya pyi he malap kau nga mying de, hpa baw Seng Htoi Awng Pan nga kun he nga nga. Taw na mying gaw lahkawng shaw lang pyi la ma mai nan nga re nga le ngu. Dai majaw ya dai ni na mying gaw tsabra mi laklai hku rai nga. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam yaw, hpa rai timung Karai Kasang kaw na shaman chyeju kanan nang yang she Karai Kasang kaw na, hpa timung awng dang ai lam Karai Kasang kaw na lu la ai, ngu na chye na shangun mayu. Ga Shagawp laika daw kaba 1, daw kaji 20 hta, hpaji byeng ya gaw mare lam hta e garu nga nna, dam lada ai shara hkan e tinang a nsen shabra dat nga ai, da yaw. Dai ni, ya sha hti sai Chyum daw gaw, hpaji byeng ya sali wuli zawn kaja nga nna, jan mu lu ai ni a matu hpu htum rai nga, lawu gaw i, hpaji byeng ya garu nga na da, lam shagu i. Oh, ndai nta tsang shi awng wa sai nga jang hkra hkan kabu ai i. Hpaji ngu gaw dai hku re. Dai ni na, prat, Zaban Hkun langai a prat gaw, hpaji gaw manu mana madang tsun maw sai prat re. Dai majaw hpaji chye nta nga sai nga jang, myi man lu ai. Ya, tsang shi hpye da ga sai nta ni hte, tsang hpyi awng ai nta ni gaw, tsawmra mi shai ai. Asuya kaw rai timung myi man grau lu, tsang shi ni grau na lu. Lam mana jawng bai matut sa sana nga yang mu, tsang shi awng sai ni grau nna lu matut sa lam hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte mu, hpaji lam hpe anhte grau nna, madung dat na sa ra ai. Dai gaw Karai Kasang kaw na shaman chyeju lawm yang gaw, hpaji lam hta mu grik, ye, manu mana madang tsaw, kaja dik a kawng zung hpe anhte hkam la lu na re, ngu nna chye na shangun mayu re. Ya nanhte tsang shi n gawng ai ni mu, tsang chyeju shakawn ra ai yaw. Laiza kaw hpungtau langai mi, shanglawt hpyen la ni majan kasa na rawt sum mat wa ai da. Israela amyu masha ni pyi naw gaw, sum poi galaw ma ai, anhte mung galaw ga, n woi galaw da. Hpang e, sara kaba maran ja gun hkrum yang, taw nang hpa rai, sum poi woi galaw ni, taw Chyum laika gaw sum poi woi galaw ma le sha, n re gaw sum poi, hka anhte gaw chyum jawng lung ga nga gaw, nanhte a n tsun yang gaw nga, rai tim shanhte ni mung sum timung chyeju woi shakawn ma da i, akyu rai nga dai ni anhte mung yaw, anhte tsang shi hkrat tim, jai Karai Kasang a chyeju rai sai, grau kaba ai magam bungli, anhte hpe Karai Kasang jai lang na matu re ngu na, nanhte chyeju shakawn mu, nanhte matu grai ahkyak ai. Ya Dawi gaw, Shi hkawhkam byin ai shaloi she Karai Kasang hpe shakawn ai n re yaw. Hkawhkam rai n byin ai ahkying aten kaw na nan Karai Kasang hte hkawm sa ai masha re. Ju ni a labau gaw, Ju ni a htunghking lalyen gaw, kahpu magam gaw yaw, shaman chyeju htawm lahkawng hkam la da lu. Dai ni anhte ni gaw kaji htum ai wa matu, amwi garan ya, ya, tsaba gaw hkauna ma kun e jaw na kun, kadai jaw na kun ngai n chye ai, kaji htum e jaw ai re. Israela amyu masha ni kahpu magam gaw, kawa sara hta nga nna e, aw, kun du kawa sut gan, kahpu ni madu ai rai nga ai. Dai majaw, Dawi gaw kaji dik htum ai re, kawa gaw sagu re ai ma, n kam rem wa majaw, kai, di Dawi nang htaw sagu sa rem masu nga, sagu sa rem, sagu rem tim Karai Kasang hpe shakawn ai, kungdawn ai, Karai Kasang mu nga, Dawi a makam hpe, Dawi gade ram, Karai Kasang tsawra ai, Karai Kasang hpe tsawra ai hpe shi mu nga. Dai majaw Karai Kasang gaw Dawi hpe lata la nna hkawhkam shara de bai sa dat ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte kaja wa nnan Dawi gaw gara hku tsun dan da da nga shaloi yaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 111 daw kaji 10 hta ning nga, Yehowa hpe hkrit hkungga myit gaw, hpaji byeng ya a npawt rai nga ai da. Shi Karai Kasang hpe hkrit hkungga wa ai marang e, Karai Kasang shi hpe jaw ai hpaji ngu tsun dang lu hpe hkam la wa shaloi shi ndai zawn matan tinun da ai ngu hpe chye lu nga re ai. Dai hpang bai matut hti yang, dai hpe hkan nang ai ni nlang hte gaw, myit su ai lam kaja chye lu ma ai, shi hpe shakawn kungdawn ai lam htani htana agrin nga ai da yaw. Yehowa hpe hkrit hkungga ai myit gaw, hpaji byeng ya npawt re da. Kasha wa Karai Kasang hpe hkrit hkungga sai nga jang, anhte hpaji lu la ai. Dai hpe hkan nang ai ni nlang hte gaw, myit su lam hpe shanhte mu lu ma ai da. Shi hpe shakawn kungdawn ai lam mung htani htana agrin nga ai. Dawi gaw dai lam i, dai lam hpe atsawm chye ai majaw, shi Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai. Shaloi shi matan bai tinun da ai wa, byin tai wa ai. Dai majaw Karai Kasang gaw yaw, shaman ai chyeju Israela amyu masha ni Dawi a tingnyang kaw nna, shi a shu mashi shu masha du hkra ngai na, kashu kasha ni tingnyang, hkawhkam tingnyang kaw na, ndawm kaw na ngai na, Karai Kasang gaw Dawi hpe ga sadi jaw ai. Kaja wa rai na, hkawhkam byin mat wa ni yawng hkra gaw Dawi a amyu aru arat hkrai, amyu aru arat hkrai na, shaman chyeju byin mat wa. Dai majaw dai ni anhte kanu kawa ni nan Karai Kasang hpe hkrit hkungga jang, kashu kasha ni, le ta tsin mi hte nshu, ningshu, ningsha ni du hkra, shaman chyeju byin mat wa. Dawi nan Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai majaw, shi a kashu kasha, shu mashi shu masha du hkra, hkawhkam amyu byin mat wa. Dai majaw dai ni anhte mung, Dawi zawn e na anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ra. Ya kanu kawa marang e shaman chyeju byin ai lam hpe tsun ga nga yang, Abraham. Abraham gaw Karai Kasang hte hkawm sa wa re. Galaw ga du timung da yaw, tawn hkungri tawn na Karai Kasang hpe nawku daw jau ai wa re. Dai ni anhte gaw gara kaw mi du timung, Karai Kasang hpe ten la ai, Chyum laika hti akyu hpyi, Karai Kasang e chyeju kaba sai law, ngai mana de shang wa, tu nang gaw hpu di di na ning nga taw nga, matu kyu hpyi ta bu nga ngu, grai myit su nga lu ngu, hpa gumhpraw sumpu hti tawn, hpung jam tawn mai kyu hpyi tu. Ngai grai grai n-gun lu, hkang ma ni dai zawn grai chye galaw ni nga, Jinghpaw ma ni dai zawn byin wa yang ngai grai kabu ai. Ya, Abraham gaw, galaw ga du tim da, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, chyeju shakawn, dai ni anhte mung chyeju dum, chyeju shakawn da. Abraham hpe dai majaw Karai Kasang ta la. Yu, Abraham a marang e shaman chyeju kadai byin da, Isak byin ai, n re ni? Isak kawng za ga du ai, Isak ngu gaw pyaw dik tak nga mu nga mai pyaw dik, anum pyi n chye tam la kawa hte sa tam ya, dai hku byin mat wa. Wa pyaw dik, Isak a marang e kadai shaman chyeju byin ai ta? Shi a kasha Esau, Yaku ni shaman chyeju, Yaku a marang e shaman chyeju kadai byin ta? Yawsep kaw shan nau ni yawng, n re ni? Rai 12, amyu lakung 12 shaman chyeju byin. Ta tsin mi sat, htaw kaji kawa kaw na lai hku hkan hkrat wa. Dai majaw dai ni anhte mung, kaji kawa ni kaw na shaman chyeju hkan hkrat wa hkrinhtawk, anhte lu la ra. Anhte moi gaw shaman chyeju n lu ai ni rai ngai sana, tsang shi n gawng ai amyu mi nga nga sana. Dai ni kaw nna gaw, Yesu Hkristu hpe hkap la ga masham sai kun dinghku re yang, dai shaman chyeju n lu ai di gaw ga masai, byawng byan, gang galang kaw nna shaman chyeju lu ai amyu anhte tai wa na re. Dai majaw dai ni anhte mung shaman chyeju lu ai amyu tai ra. Dawi hkawhkam, shi hkawhkam byin wa sai, shi a kasha, shi a kashu, shi a mashi ni hkawhkam byin ai. Karai Kasang a man hta n hkru n kaja ai lam amyu myu paw pru wa tim, Dawi hkawhkam a myi man hpe yu nna Karai Kasang, shi a kashu kasha ni a hkawhkam ni a lakhtak galaw dan ai shi grai myit galaw ai. Nanhte nji n woi Dawi, na nji Dawi a myi man hpe yu ai nga, dan nga grai rawng nga ai. Dai majaw dai ni anhte kanu kawa ni galaw kau ta gaw, kaja dik ai byin tai na grai ahkyak ai, kaja dik ai hku, mying n hten hkra galaw na grai ahkyak ai. Shaw, Yawshu gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga, Israela amyu masha ni hpe shi a mungga hte woi awn ai majaw, Yawshu hpe mu kau da ai Israela amyu masha ban manga du hkra da, Karai Kasang hpe nawku ma ai da, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ma ai da, yaw. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni, anhte a mying na ga ni yawng hkra Karai Kasang hpe nawku daw jau na, grai ahkyak nga ai, ngu hpe, chye na shangun mayu re ai. Dai majaw, dai ni anhte yawng hkra mung, Karai Kasang hpe hkrit hkungga amyu tai sa jang, galu kaba ai amyu, awng dang ai amyu, lingmai n tai ai amyu, anhte tai na re, ngu na yawng hkra hpe chye na shangun mayu ai. Ya, dai ning tsang shi hpye da sai ni hte ning tinang kasha, tsang shi awng shangun mayu yang, nanhte shaman ga law law tsun mu law. Nanhte ya kawa la ning gade shaman ga sai, ning sha tsang shi awng u ga, ngam re gade tsun ga ngu ngai n chye. Kanu num nye n-gup langai mi hte sha apawk taw yang n mai. Kawa nga jang kawa tsun ya ra. Kawa kaw na shaman chyeju hkan ai. Kanu hkrai apawk taw nga myit n hkrum ai bungli byin wa. Kawa nga sai kanu nga jang, n ra kanu tsun u ga, awng n awng na ra. Ning sha tsang shi awng sai, ning sha tsang shi awng sai ngu na hkam la, wung hkan ra. Laika hpaji gade anya tim pyi naw ga ya, ga shagawp laika hta tsun ai ye. Wung hkan jin ye ti sa ya ling mi. Tinang a n-gup kaw na hkam la ai akyu ara asi hpe tinang sha lu na nga tsun nga. Ngai tsang shi awng sai nga, kaja wa awng wa. Ngai hkam kaja sai nga jang, kaja wa hkam kaja wa. Gade anya tim pyi naw gaw, byin wa sai, byin sai, ngai byin sai ngu jang, kaja byin wa. Dai majaw, nanhte law law kaji kawai ni naw nga yang, shaman chyeju law law hkam la, Karai Kasang gaw nanhte hpe da rai shaman chyeju kalang dat mahkra n jaw ai gaw, nanhte hpe da rai kaji kajaw n jaw ai, nanhte hte seng ngai 2018 hku lam hta Karai Kasang jaw nga chyalu rai timung, shaman chyeju myen hku tsun nga, alawng a yin gaw, htaw na nwa, na nnu, htaw na nji, na nwoi ni kaw na naw ra, dai hpe dum ra. Dai majaw, kagu kamoi naw lu sai ni mung, kagu kamoi hpe atsawm hkungga mung, tinang sha tsang shi awng mayu jang, amu e, agu e, nan chu ap du shaman ya rit, tsang shi awng lam hpe kyu hpyi ya rit, ngu tsun mu. Dai hku n tsun, nanhte jawng gade she htawk ba gade n rung he, daw nan nga tim awng na n re? Dai majaw atsawm hpa tsun, ya dai gaw jahpawt ni ba jatap garu nga, tsun nga, anhte nu hpe hpa mung n ra ngai, ma ni hpe shaman ga, mangala ga tsun yang rai sai nga, dai grai ahkyak ai nanhte. Dai grai ahkyak ai yaw nanhte. Dai majaw nanhte shama ni hpe law law shaman ya mu. Nanhte akyu gade hpyi ya, hpyi ya ai, shaman ga n lawm ai. Nanhte Karai Kasang kaw na sha hpyi ya taw, nanhte hpe Karai Kasang jaw da, kanu kawa ni na jaw ra shaman chyeju nanhte n jaw majaw n wang ai. Grai ahkyak ai lu, Karai Kasang e, nye kasha tsang shi awng ga, Karai Kasang e, nye kasha sanpoi awng ga, nang Karai Kasang kaw na sha hpyi ya gaw, nang hpe Karai Kasang jaw tawn da, kanu kawa lit hku na shaman ra ga nang n tsun ai gaw. Dai jaw n wang ai gaw, ya, ni ba jatawp hpe ngai hpung sen, ning sha matu ngai tsang shi awng sai ngu na hkam la ya ta, yaw, ti du hpaw sa, mati du jaw taw ngu dai rai nga, chye ni gaw htu sha la gaw, n chye ni gaw lai hkrai lai ma wa. Dai majaw, yaw, chye ra, kanu kawa ni hkam la ra, ning sha tsang shi awng sai de ning gaw a pyaw sha, ye. Ning sha anya tim pyi gaw Karai Kasang chyeju hte, ye, shi a jahpring tsup ya hte awng sai. Dai hku rai ra, dai hpe anhte n chye na jang gaw kaman sha re. Ya le gaw hkai daw kru kaw na, kanu num langai mi hpung set nga, ngai hpe, "Sara, ngai moi mungga n chye na nna, nye kasha ni hpe hkrup mara matsa kau wa myit malai lu dik nngai nga. Ya sara mungga na la kaw na, nye kasha ni hpe matsa ga ngai n tsun sara, shaman ga chyu tsun tsang shi awng na shi mahkra toi chet jahkrat gaw akyu hpyi ya, dai ning shi a kasha tsang shi yaw lahkawng awng wa, ngai grai kabu lawm ai. Kanu kawa ni mung gade kabu nga dawng e. Sawn ni mung tinang kasha ni tsang shi mare lahkawng sa hpyi yang, langai mi hkrat, o hkrat na nyang taw nga wa tamau, o kabu na nyang taw nga wa tamau, hka gade ram n pyaw na, rai timung lahkawng yan kabu awng wa, Karai Kasang a chyeju law nanhte. Dai majaw dai ni yaw kanu kawa ni grai chye na ra ngai ya, ngai yu taw nga ai. Hpung up hpung sara a kasha ni tsang shi n awng ai ngu, ayan sha le, grai taw ai yaw. Hpung up hpung sara a kasha ni tsang shi n awng ai nga jang, ndai gaw Karai Kasang kaw shut da wa re. Karai hpung masha ni hpe woi awn lam hta tsawmra mi, lam numshe shang da re ngu hpe mu, atsawm sha woi awn u, tsang shi yaw dam jaw hpung up a kasha ni yawng hkra, 3D, 4D, 6D e, manu mana awng wa, hpung up a kasha ni hpe sha tsun de, yu yu taman normal masha ni a kashu kasha ni hpe yu, kanu kawa ni yaw atsawm agawm Karai Kasang hpe hkrit hkungga, mai kaja magam bungli hte masha ni ntsa adip arip n galaw, kashu kasha ni tsang shi awng mat wa ngu, hti ba n dang ai. Nkau kanu kawa ni laika magaw mi mu n chye ka ma ai, magaw mi mu. Tinang sen pyi n chye htu ai, sen htu yang ban, abaw htu re maja man shit tawn da ni nga. Dan e kashu kasha ni tsang shi awng mat wa, kanu kawa ni yu yu ta ta ha galaw sha, Karai Kasang hte hkawm sa ma ni hpe atsawm chye paw magan awng mat wa. Atsawm n galaw ai ni, yu yu ta ta n galaw ai ni, shingdu kaw koi ya gaw lu manu ai ni, kashu kasha ni n kawng za. Ndai wa nang gaw tsun ai ni yaw, ya mungkan kaw byin nga masa, Myen mung kaw byin nga masa hpe ngai mu di na tsun ai re. Dai majaw, nanhte kashu kasha ni kawng za mayu jang, kanu kawa ni nan ching galai ra, we need to change, anhte yawng hkra, i, Asak hkrun lam galai shai kau jang, anhte kashu kasha ni yawng hkra, masha ningbaw ningla ni, leadership ni, leader ni byin wa na re. Dai grai ahkyak ai law. Tinang nan, tinang n chyen kau yang, tinang kashu kasha ni gaw, gara hku n galai shai gaw, ya nkau kanu kawa ni tsun, "Jai, ngai gaw dingla sai. Dai majaw, gap let htingnu de re sai, nye ma ni shakut mu ga," nga. Nang kanu kawa nan dai hku tsun kau da sai gaw, na kasha ni dai hku raw na ra, dai hku n mai ai. Nye kashu kasha ni ngai zawn n byin hkra, ngai nan shakut na, ngai nan byin hkra galaw na, ngu ai myit masin e galaw wa jang, na kasha ni mung nye wa dai zawn galaw zawn, ngai mung galaw na, ngai mung yaw na re, ngu myit rawng wa. Nang dai hku tsun, na kashum dai hku tsun, na mashin dai hku tsun, nanhte amyu prat tup dai hku rai na ra. Dai majaw, yaw, dai ni tinang asak hkrung yang, tinang nan cheng ra, tinang nan galai shai ra, dai jang tinang shu mashi shu masha du hkra, galai shai a amyu tai wa na re, ngu na, yawng hkra hpe tsun mayu ai re. Dai majaw, ga shagawp laika hta lu shaloi gaw, hpaji byeng-ya hte seng ai, hpaji byeng-ya hte seng ai lam ni rawng, grai rawng ai lam hpe mu, hpaji ningla, hpaji ningli laika ni. Shawlumon gaw hpaji hte seng ai, kumhpaw kumhpa Karai Kasang kaw na jaw hkrum ai wa rai nga ai. Dai majaw, shi a laika gaw hti shaloi, hpaji hte seng ai lam hpe grai mu mada ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mu, Karai Kasang a hkrung ai mungga, Karai Kasang a tsaw awng sharawng hku asak hkrung jang, galu kaba wa amyu ni anhte tai na re, ngu na yawng hkra hpe chye na shangun mayu ai. Ngai gaw anhte mare gaw, hpaji chye ai masha law law paw pru na hpe grai ra sharawng awng ai. Dai majaw anhte nan kanu kawa ni nan shawng galai shai ra. Nawku sa ga ngan kadai nawku n sa, kawa, nawku jawng du ai masha hte ningbaw ningla re gaw, n rai ni? Ya mungkan kaw na gumsan magam ni, anum ni byin mat wa, shanhte shingdu labau hkan yu mu law. Nang ya England mung a hkawhkam wa, sa yu le, masha ni Karai Kasang hpe gade aten jaw ai. Ya mungkan kaw na anum hkawhkam ni a labau sa hkan yu mu law. Nawku jawng du gaw, ya anhte mare nawku jawng kaw du ai ala ni n du. Dai nawku jawng kaw du sai ala ni kun du hpe, woi awn ni kasi kaja tai ni re lu, gara hku nga timung, kasi kaja tai ni re. Nawku jawng du ai ningbaw ningla ni re. Ya anhte mare gaw nawku jawng du ai kadai ta anum ni. Anum ni woi awn ai gaw shanhte kun hku kaw sa yu mu law. Pucip, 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 pucip nga ala ni nga jang, htau shanai taw nga na kun tsun jang, Karai Kasang lam shanhte grau chye. Nanhte hta grau chye, kyu hpyi shana sana nga jang shana de, ningkaw jan e nshang sadang hpau hpai na, hta, hpa hpyen bum dum wa na kun, bum masan dum wa na kun, n re ni, jahpawt dinghku hpawng nawku nga jang, hka pyam pyam lan pa de sa maw na kun, nga ru sa masu su re dan maw na kun, pa n mu mada. Dai majaw, nawku jawng sa masa gaw, lam shagu hta kung kyang wa ai, rawt jat wa, ma ni a man hta mung, grau nna kasi kaja tai wa, ya nkau kanu kawa ni yaw, ani nang tingnyang up galaw le nga yang, che ning nang gaw ngai yu na yu roi he re goi nga, dan nga ni nga. Nang kanu nan pyi, ndai zuphpawng kaw nang n tsap kwi yang, n rawt kwi yang, na a kasha gaw woi la woi htaw shalawng kaw rawng taw na ra. Nang kanu nan shawng tsap kwi ra. Ya ngai gaw anhte nu hpe shakawn ai lam langai gaw, anhte nu gaw masha ni zawn n chye ai rai timung, abawk nang, ya na bat mahkawn shakawn u yaw nga jang rawt shakawn ai. Ai shi dai zawn rap tsap kwi ai, ya ngai mu, grau sung ai rawt tsap kwi wa. Dai akyu yaw na yu la mu yaw. Dai re lu nanhte, hpa n she anhte nu. Mamwi hkai ma yang, mamwi hkai ga kun ngai n chye. Tim mahkawn shakawn nga grai mu ai. Anhte mare ni machye nga ai. Abawk labya hpe mahkawn shakawn shangun yang mai nga ai. Dinghku hpawng hkan, numhpung hpawng hkan mai nga ai. Sha-ang ai, anu gaw kaja wa nan n hprai shakawn ai, rawt tsap gwi ai. Ya nkau mi nga jang gaw, lu ap kyu hpyi, che ngai n gwi ngai law, ning nang hte jang di ya rit nga. Nkau mi mungga, che ning nang she bai nga, n mai ai. Karai Kasang sha-ang ai, nang nan tsap gwi ra, nang nan tsap gwi jang, na a kasha ni, nang tsap gwi hta grau tsu ai sha tsap na re, dai hpe chye na ra. Nkau mi tingnyang shu, tingnyang up sha-ang dat, alu ap kyu hpyi sha na, nawku jawng she n sa, tsim hte tsam ta rawng nga ni nga. Dai hku n mai, nanhte kashu kasha ni matu re, nanhte galaw mat wa lam lagaw hkang mahkra gaw, nanhte kasha ni hpe hkan kabye ai re. Ya, Chyum laika hta yu ai shaloi, Adam gaw yi sun hkauna galaw sha wa re. Yi sun hkauna galaw sha ai majaw, shi a kasha Kain mung kawa lagaw hkang kabye na, yi sun hkauna hkan galaw sha. Dai hku sha re gaw, dai ni a majaw kanu kawa lagaw hkang kabye ai ngu dai rai nga ai. Kanu kawa lagaw hkang kabye ai masha ngu, tsa lam shadang 100 kaw na grai shau ai. Dai majaw, tinang kanu kawa nan Karai Kasang lam de, tat tat chywa chywa e, myit su myit rawt hte shakut sa wa sai ai ma ni mung, hkan myit rawt, hkan shagu nang wa re. Dai majaw, kanu kawa ni grai ahkyak ai. Kanu kawa ni hkan galaw ai magam bungli a ma ni hkan galaw nang ai. Dai majaw, anhte asak hkrun lam na, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte tinang a kasha ni tinang hpang bai kabye lu hkra, tinang shakut ra ai, ngu na chye na shangun mayu. Nkau mi gaw, kawa hpung up sara ma ni hpung up sara myit n lawm ai. Nkau mi gaw, kawa engineer kasha ni engineer myit n lawm ai. Ni nga, ya nkau mi ma ni gaw, kanu kawa ni hpung up sara hpe galaw ai hpe yu na n-gun lu ai. Dai majaw, mungga hkaw mi wa ngai hpe mungga hkaw shun chyum jawng pyi re, anu shi shara kashun ai ni nga. Kawa kaja de hkra galaw hpe mu ai majaw re, kawa hpe yu nna n-gun lu ai majaw re, nkau hpung up sara ni, nkau hpung sara ni, kawa ni a lu hpe yu nna mungga magam gun matsan ai, matsan ai, manu mana matsan ai n kam yaw. Ya mi, chana gai sakana hpung up sara kaba gumhtan la myen gaw, dai shi magam gun ai gaw, 50 ning du sa da, ya 2 ning kun hta ra sai, 50 ning hpring jubili galaw sa na. Anhte KBC magam gun ni a magam gun mat wa ai, ladaw, aten ladaw ni hpe ngai hti yu shaloi, 10 ning 50 ning, 10 ning 60 ning lu gun ai, grai shau ai hku rai nga lu. Nkau mi 10 ning gun na wa sai, nkau mi 20 ning gun na wa sai, nkau mi 30 ning gun na wa sai, 40 ning gun na wa ai. Dai 50 ning, 60 ning, grai taw ai hpe mu ai. Ya shi gaw ya galaw sa na ra jubili. Sak grai galu ai hku rai nga, shaman chyu hkam la. Ya shi hkrai pyaw sai gaw, maigan shara shagu mungga sharin hkawm ngaw, madu ni asin mi mi hte jawn ai law ban jan hni, ngi nga. Moi grai matsan ai da nga yang, shi gaw, mungga sharin hkawm wa, madu jan jawng sara ma rai nga, n-gu wa dagawt yu, n-gu nawng jang, hpung sara wa e, n-gu ma sai law ngu, n-gu pung adup ai da, bung, bung, bung ngu, n-gu pung adup ai da, matsan ai ngu gaw, hkyi hte sit hkra, he da, mi hte sit hkra re da, dan nga sakse grai hkam ai. Dai majaw, nkau mi, ya tim ya shi hkrai pyaw sai le, jam jau wa ni mahpang e pyaw ai ngu pai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, yak ai gade nga tim, pyaw ai ngu gaw, ni myit du na re. Dai majaw, tinang Karai Kasang a ntsa hta sadi dung, na asak hkrung hkawm sa wa, kaja ai hku galaw sa wa jang, tinang a kashu kasha ni yawng hkra hkan kaja wa, ya shi a kasha ni grai ram ai hkrai re, ya shi a kasha, gunhtang la nu ngu ya, Amerika mungdan kaw ya, master, music master la wa na ya, nawng nang chyum jawng gaw, sharin sara galaw taw nga. Shi a kasha David Brang Gam kawa hpung up sara galaw ai majaw, ya hkan galaw taw nga. Shi a kasha langai gaw, gwi doctor da. A grai ram nga ma, shi a kasha numsha langai mi mung, Amerika kaw na master la wa nang nang chyum jawng hkaw rai sai. Ma ni yawng hkra kawng za, hpa majaw kawng za, kanu kawa ni kaja hku asak hkrung ai. Dai a lahkam hta kasha ni hpe hkan kabye nang wa. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta mung, tinang a lahkam hta, kashu kasha ni hpe hkan kabye shangun lu hkra tinang shakut ra ai. Tinang kawa hkyi ya yang, hkyi ya kasha hta mai hpan kabye ai dai lahkam hkum shagu mu. Kawa atsa lu jang, kasha ni atsa lu lahkam hkum kabye shangun mu. Dai grai ahkyak ai re lu. Ya kanu kawa ni, tsaru ka ni lu jang, ma ni ga shaga n lu ga, anu pyi lu nga yang me, awa pyi lu nga yang me nga. Kasa Pawlu tsun ai ga ngai langai mi grai ra ai gaw, ngai galaw ai zawn nanhte hkan galaw nga mu, nga tsun ai. Dai ni anhte n gwi tsun ai gaw, gade, gade hku tsun re gade nga. Anu galaw zawn nan hkan galaw nga, awa galaw zawn nan hkan galaw nga. Kawa hkyi ya lu u gaw, kai ngai galaw zawn hkan lu, kasha ni hkyi ya hkan lu na nga. Atsa hkan lu na nga. N gwi tsun ai gaw, dai majaw Myen sai kabung gaw, nga pyaw dalu luk, nga luk dalu maluk ne, nga rai nga. Ngai tsun ai hku galaw, ngai tsun ai hku galaw, ngai galaw hku hkum galaw nga. Kasa Pawlu a lahkam n dep ai ni rai dai. Kasa Pawlu dai hku n tsun, ngai galaw ai zawn nanhte mung hkan galaw. Dai hku nan tsun lu ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta, shat lai lai yu na grai ahkyak ai. Tinang kashu kasha ni n kawng za wa jang, tinang shat lai lai yu ga. Tinang kasha ni san poi hkra wa jang, tinang kanu kawa ni shat lai lai yu ga, ngu na. Ngai gaw dai hku hpaji jaw mayu ai. Tinang kashu kasha ni maga ga de du mu wa jang, n re hku du mu jang, tinang bai myit yu ga, tinang myit malai lu mu. Tinang galaw zawn kasha ni hkan galaw na ahkyak ai. Sara langai mi, shi hte ngai jahta ai. Shi mung grai n hkru n shawp ai rai nga, ya shi kasha ni gaw n hkra nam du shi akyu grai hpyi ai da. Tsawmra mi hpyi ai nga shi tsun nga, shi kasha ni gaw hpa na ta nga yang shi, 23 de yup sai da. Dai majaw shi kasha ni gaw n byin na matu nga, akyu grai hpyi nga ai da. Dai majaw shut chye ngu nga, shi sakse hkam wa nga gaw hka tsun dan yang gaw, ngai mayu wa ta ma wa ngu shaga hkat hkat nga gaw, nap up up wa up sa rai jang, dai dai du mat wa rai yang. Ya shi madu jan de wa, nambat 13 lang wa re nga. Ni madu jan hpe ngai ni a shabrang prat n lu jaw ai majaw, grai yawn ai da. Rai timung, ni kasha ni gaw n du na matu nga, ya akyu grai hpyi nga da. Dai majaw kanu kawa ni yaw, Karai Kasang man na shut kau dum jang, tinang kasha ni gaw Karai Kasang e, ngai zawn ni kasha ni gaw n du u ga, ngai grai hpyi nyem nngai. N se n sa galaw kau hkrup jang, Karai Kasang man na n tsawm n htap ai hku galaw kau shut jang, Karai Kasang e, ngai grai shut nye ai. Ngai byin ai zawn, nye kasha ni gaw n byin u ga. Ngai n se n sa, sau le sau kye ra, asak hkrung lai wa sai re, rai timung ngai grai tawngban nngai. Nye kasha ni gaw n du u ga, akyu hpyi kau mu. Dai n rai yang raw byin na ra ai. Kaja wa, nye kasha ni grai myit su nga, myit su nga, nga htaw na kasha ni gaw, htaw hta kasu hkan, dai ra hkan e, mu mada hkan e, shoi e sha re hkam. Dai hku byin na ra, dai majaw, akyu hpyi kau mu, akyu hpyi kau ra. Hpaji n chye hkringhtawng nga jang, akyu hpyi di kau mu. Karai Kasang shaman ya na re. Au, latsa si e hkringhtawng hkan hkrat jang, Karai Kasang e, anhte amyu ni gaw, latsa si e hkringhtawng hkan hkrat wa ga, tawngban ai law, ndai ni hpe di kau ya rit. Dai ni Yesu Hkristu a sai de hkam kaja amyu, asak galu ai amyu, baw hpraw ai wa rum ai amyu tai sanu ga law, ngu na, akyu hpyi la mu, Karai Kasang shaman ya na re. Ya anhte mare gaw, law law akyu hpyi ga, Lalaw akyu hpyi ra, na galu kaba wa amyu anhte tai na re, ngu na yawng hkra hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw aten dep hkye lu wa re, lata kadun ai Karai Kasang n re nga na, Isaya hta tsun nga ai, nanhte hpe n mu lu hkra shi myi magap gaw Karai Kasang n rai nga ai. Dai majaw, yawng mayawng hpe mu lu ai, langai gaw anhte makam masham Karai Kasang hte hkawm sa na, Karai Kasang hte kanawn mazum ai relationship, Karai Kasang hte kanawn mazum na grai ahkyak ai. Karai Kasang hte hkum shan langai zawn, kanu kawa kasha zawn nna shaga hkat wa jang, bawng bang hkat wa jang, Karai Kasang anhte hpe shaman ai chyeju jaw ya ai. Karai Kasang hte tsan gang jang gaw, kaman lila sha re, ngu na chye na shangun mayu ai re ya. Chyum laika hta wa rem shabrang wa gaw, kawa nta kaw na sutgan law law garan la nna, shi hkam la ging mahkra garan la pru ma wa, kawa hte tsan gang ai ma gaw, kawsi bang ga hkrum na wa, dai ni anhte a nta na mat mat wa, numsha kan bawng na wa, htaw Chyum laika na mat mat wa ai wa gaw hpa lu na wa, dai hpe dum ra ai wa, dai ni tinang kasha hkaw, dai ni na ma ni grai nga le, taw, awng, hpraw tam hkawm, hpraw tam hkawm, hpraw la wa kan bawng na pru wa re. Kajawng hpa, dai majaw dai ni anhte kashu kasha ni hpe atsawm sharin shaga, kanu kawa nan galai sha, dai majaw anhte mi ba ni change, change, ye, galaw ra ai. Karai Kasang gaw anhte a kashu kasha ni Karai Kasang hte hkawm sa wa sai nga jang, Karai Kasang gaw chosen generation ye, ဘုရားသခင် ရွေးချယ်ခံရတဲ့ အမျိုး anhte kasha ni byin tai wa na re. Abraham nan mung Karai Kasang hte hkawm sa majaw Karai Kasang shi hpe ta la ai. Abraham nan hte hku hkawm sa majaw shi a kashu kasha ta tsin mi hte ningshu ningsha ni pat du hkra, Karai Kasang ta la na chye lang amyu kaba byin wa, dai ni Israel amyu masha ni gaw mungkan hta e hpa hpa ji lam bai timung, sut masa lam hta rai timung, htikti htikti kaw nga taw re ai. Ju amyu masha ni gaw da, laika hpaji hpe da yaw, grai shakut ai da yaw, labau ni grai hkaja ai. Ya mungkan hpe ka-up kau hpaji re gaw, Ju masha langai mi kate lagawn tim da, shata mi hta laika bu mi mahkra hti ai da law. Ya dai ni na magam gun sara ni laika hkrai n kam hti ai ni nga, mungga hkaw sai nga jang manang wa, ka pyu su da hte hpe hpai na bai hkaw, grai au ai yaw dai, kaja copy tsun ai grai au ai. Ya American mungdan ni gaw, mungga hkaw yang, ndai wa copy hkaw ai, n hkaw ai, grai chye ai gaw, shi hkaw ai ni hpe kalat dat computer, internet ntsa kayat bang dat ai, shi hkaw nga, copy rai nga, gara mahkra mu ai. Dai majaw grai ahkyin di ai copy hkaw ai ni hpe, dai majaw, poi daw ma copy hkum hkaw hkaw, n mai hkaw ai. Hkaw na reference mai la ai, reference langai lahkawng shaw la jang rai sai. Laika buk she hpai hkra, dai ni ndai sara ma kaba wa pyu tsu ta, ndai sara kaba wa pyu tsu ta hpe, nanhte hpe sharing galaw na bai nga, ga grai form ma dai, n mai. Atsawm hkyen, laika law law hti ra, ya mungkan hpe up sha Ju ni laika grai hti gaw, manu mana ram ai hpaji, ninghkring ni paw pru wa, mungkan na hte de ga ni byin ma wa, American mungdan hta masha wan 300 jan nga gaw, Ju amyu ni kachyi sha de, si paw ye, htik bai sa ya, htik bai sa ya, Ju ni jum kau ai. Yawng hkra Ju ni madu mat wa, mungkan hpe hpaji hte bungli galaw sha kau ai ni, Ju ni re, dai majaw dai ni, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, law law laika hpaji hpe hti ra ai, laika hpaji hpe hkaja ra, laika buk law law hpe la hti ra ai, hkaja ra labau hpe, labau law hpe hkaja ra ai, mungkan hpe gara hku up sha kau na, mungkan hpe kaning di madu la kau na, laika hpaji grai ahkyak ai, dai majaw dai ni, tinang amyu masha ni hpaji hpe grai hkaja sa wa ra ai, ma ni mung galu kaba madang de du wa na matu, anhte kanu kawa ni grai ahkyak nga ai, ngu nna yawng hkra hpe n-gun jaw mayu re ai. Rai yang gaw, tsang shi awng chyu shakawn hpawng wa re gaw, i mungga naw galu wa sai gaw, i nanhte ya i sa ra ni mi nga nga, majing ai di di wa galu wa. Ndai gaw shingda ga i rai sai. Grai chyu wa sai, yawng hkra hpe. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai a hkrung ai mungga hpe grau nna chye na mayu ai hku mi rai rai, san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa mayu yang, matut mahkai wa na WeChat ID gaw, Hau Shan na 1145 re ai. Dai hpe sakalun bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Kalang bai bawng ya na nngai. HOSANNA 1145 re ai. Grai chyeju kaba sai, God bless you all.